Ingungu Yamathemba nayo-ke iyayingenelela yona-ke indzaba yaloyo-ke longumphatsi weSolanis lokubonakele khona-ke kutsi bekadze-ke ashaya dzadze, kantsi Ingungu Yamathemba itsi angeke-ke ihlale ibukele bona-ke bucala benteke. Njengaloku umtsetfo weSotovu uyaveta kutsi uma ngabe ubona bucala benteka ungabupoti, nawe-ke kufana nokuthi uyaganga. Ngaleso sizatfu Ingungu Yamathemba itsi lendzaba itayisukumela etulu, ihambe-ke isebenzisane naloyo-ke lokubonakala kutsi utsintsekile kuleli cala, kute-ke batakwati kutsi bavule licala kuboshwe lona-ke lokubonakalako kutsi wente bona-ke lobucala. Kucala nje ngaba ngiko lokukhuta esiveni semaSwati ukuthi kuvisana buhlungu kakhulu nawubuka le video le circulator-ko ukuthi bekunebantfu labebakhona kodvwa kude lobekenta taba ukuthi alamulele lo bekakadze ashaywa, ukuthi sive semaSwati ungathi besingafika la khona siba nalo uluvelo ukuthi nakukhona umuntu angaze afe afele embi kwabo abukela. Nekwekuthi-ke siyinhlangano sikhandze kufanele ukuthi lona lohlukubetekile sithole tindlela tokumsita ngekumkhokhela, bese-ke noma sibonga loku labakwentile bakaSolanis ukuthi batawumsuspenda, naloku siyathi nje ukuthi vele unguye lo director, kepha nje sibonga lesento sabo labasentile ukuthi bayakhombisa lokho ukuthi le ndzaba yekuhlukubeta akusiyo indzaba lekahle ene kufuna ukuthi sisive semaSwati silwe nako. Kepha-ke akukaneli loko, vele sibheke ukuthi kube khona licala lelivulwako atekiswe athole sigwebo lesimfanele. So-ke ke sibukile ukuthi siyinhlangano noma ngabe lona lohlukubetekile akanawo kubika lokuhlukubeteka, kepha thine njengebantfu labatiko nalabafundisekile nge-SODV ukuthi nangabe kukhona lokubonako kufuna ukuthi ubike, na ungabiki nawe sewakha licala. Kungaleso sizatfu vele sitimisele ukuthi sitabuvula lobucala nangabe kusho ukuthi abukavulwa kuze ukuthi umthetho uthathe indzawo yawo. Ingungu Yamathemba ikhutsate wona-ke emaSwati kutsi abokuhambela embili kutsi ilekelele bona-ke bantfu labahlukubetwako, baphindze-ke bantfu bakwati kutsi bawabike wona-ke emacala. Endzabeni temsakato yeMaswati Channel, ngingu-Gary Cross noNohlela Thwala, sikaManzini.